25 kaq capítulo. Rey Amasiaspa gobiernasqanmanta. 25 watanpi kachkaspanmi Amasiasqa gobiernayta qallaykurqa. Payqa 22 watam Jerusalén llaqtapi gobiernarqa. Paypa mamanqa karqa Jerusalén llaqtayuq Joadán sutiyuq warmi. Rey Amasiasqa Tayta Diospa qayllanpi allinkunata rurarqa. Ichaqa manam tukuy sunqunwanchu. Gobiernonpi allintaña takyaruspanmi wañurachirqa taytanta wañuchiq serviqninkunata. Chay runakunapa churinkunataqa manam wañuchirqachu Moisespa qellqasqan yachachikuy libropi Tayta Diospa kamachisqanpi hina. Tayta Diosmi nirqa, Churi wawankupa huchallikusqanmantaqa amam tayta mamantaqa wañuchinkichikchu. Nitaqmi tayta mamanpa huchanmantapas churi wawankutaqa wañuchinkichikchu. Ichaqa huchallikusqankumantaqa sapakamatam wañuchinkichik, nispa. Amasiasmi huñurachirqa Judá nacionpi kaqkunata, hinaspam kastankunaman hina churarurqa Judá casta runakunapa hinaspa Benjamín casta runakunapa kamachiqninkunapaq. 20 watayuqmanta hanayman yuparachiptinmi karqa guerrapaq akllasqa 300,000 runakuna. Paykunaqa karqa lanzantinkamam hinaspa harkachikuna armantinkamam. Israel nacionmantapas contratarqam 100,000 valeroso soldadokunata. Paykunataqa contratarqa 3,300 kilo qullqiwanmi. Diospa runan hamuruspanmi rey Amasiasta nirqa, Reylláy, Israel casta tropakunaqa amayá qanwanqa lluqsichunchu. Tayta Diosqa manam yanapachkanchu Israel nacionniyuq runakunataqa, nitaqmi yanapanchu Efrainpa llapallan mirayninkunatapas. Sichu chaynata kallpanchakuspa peleaq riptikiqa, Diosmi enemigoykikunapa qayllanpi vencerachisunki. Diosqa atiyniyuqmi, yanapasunaykipaqpas chaynataq vencerachisunaykipaqpas, nispa. Hinaptinmi Amasías tapurqa Diospa runanta, Imatataq rurasaq Israel nacionniyuq tropakunapaq kay 3,300 kilo qullqiwanqa? nispa. Hinaptinmi chay Diospa runanñataq nirqa, Tayta Diosmi chaymantaqa aswan masta kutichipusunki, nispa. Chaymi yanapananpaq hamuq Efraín casta tropakunata Amasías rakirurqa, hinaspam wasinkuman kutirachirqa. Ichaqa paykunam ancha-anchata piñakururqaku Judá nacionpa contranpi, hinaspam wasinkuman kutikurqaku piñasqallaña. Amasías kallpanchakuruspanmi tropankunata pusarqa Kachi Qechwa sutiyuq sitioman. Chaypim wañurachirqa Seir orqo lawpi 10,000 soldadokunata. Chaymantapas Judá nacionniyuq runakunaqa presocharurqakum wakin 10,000 soldadokunatapas. Paykunatam qaqaman pusaruspa wikapaykamurqaku, hinaptinmi cuerponku ñutupakururqa. Guerraman mana rinankupaq rey Amasiaspa kutichisqan tropakunañataqmi yaykururqaku Judá nacionpi llaqtakunaman. Paykunaqa Samaria llaqtamanta qallarispam Bet-horon llaqtakama yaykururqaku, hinaspam wañurachirqaku Judá nacionniyuq 3,000 runakunata. Tukuy ima kapuqninkutapas apakurqakum achkallataña. Edom tropakuna wañuchimusqanmanta rey Amasías kutimuspanmi apamurqa Seir orqo law runakunapa taytachankunata. Hinaspam diosninta hina churaspan adorarqa, kañapurqataqmi inciensotapas. Hinaptinmi Tayta Dios piñakururqa Amasiaspa contranpi, hinaspam willakuqninta kacharqa kaynata nimunanpaq, Imanasqataq mañakuchkanki huklaw nacionpa taytachankunataqa? Paykunaqa manam qanmantapas adoraqninkunata librarqachu, nispa. Diosmanta willakuq kaykunata niptinmi reyñataq nirqa, Rey consejaqpaqchu qamtaqa churarqaykiku? Upallayá, icha wañuytachu munanki? nispa. Rimayta tukuruptinmi Diosmanta willakuqkunañataq nirqa, Chaykuna rurasqaykimantam Diosqa tantearunña wañuchisunaykipaq. Qamqariki consejasqaykunatam mana kasukurqankichu, nispa. Judá nacionpa reynin Amasiasqa hukpa consejonta chaskispanmi comisionta kacharqa Israel nacionpa reynin Joasman. Payqa karqa Jehupa willkanmi otaq Joacazpa churinmi. Rey Joasmanmá kaynata nichimurqa: Hamuy, qanwanñataq qawanakuykunaypaq, nispa. Hinaptinmi Israel nacionpa reynin Joasñataq Judá nacionpa reynin Amasiasta nichimurqa: Líbano montepi wiñaq cardo qoram Líbano montepi kaq cedro sachata nichimurqa: Warmi churikita qari churiywan casarachiy, nispa. Ichaqa Líbano monte animalmi chayninta pasaspan cardo qorata saruparurqa. Qanmi Edom nacion vencerusqaykimanta alto tukuspa alabakunki. Hawkallayá wasikipi kakuy. Imanasqataq peleayta munanki, qampas chaynataq Judá nacionpi kaqkunapas llakillapi rikurirunaykichikpaq, nispa. Amasiasmi ichaqa mana kasukurqachu. Edom nacionpa taytachankunata rey Amasías mañakusqanraykum Diospuni quykurqa rey Joasman. Chayraykum Israel nacionpa reynin Joasqa tupanakurqa Judá nacionpa reynin Amasiaswan Bet-semes llaqtapi. Chay llaqtaqa kachkan Judá nacionpim. Judá nacionniyuq soldadokunata Israel nacion soldadokuna venceruptinmi sapakama wasinkuman lluptikurqaku. Bet-semes llaqtapimá Israel nacionpa reynin Joás presucharurqa Judá nacionpa reynin Amasiasta, hinaspam pusarqa Jerusalén llaqtaman. Amasiasqa karqa Joaspa churinmi otaq Joacazpa willkanmi. Chay Israel nacionpa reynin Joasmi Jerusalén llaqtapa murallanta taqmarurqa, 180 metro largoyuqta Efraín sutiyuq zaguan punkumanta esquinanpi zaguan punkukama. Paymi apakurqa Diospa templonpi kaq llapa qori qollqetawan llapa serviciokunata. Chaykunataqa nanachikurqa Obed-edommi. Apakurqataqmi reypa palacionpi kaq qori qollqetapas. Allin riqsisqa wakin runakunata garantiapaq hina rey Joás pusaspanmi Samaria llaqtaman kutikurqa. Israel nacionpa reynin Joacazpa churin Joás wañukusqanmantam, Judá nacionpa reynin Joaspa churin Amasiasqa kawsarqa 15 watataraq. Qallariyninmanta tukuyninkama Amasiaspa wakin rurasqankunaqa qellqasqa kachkan Judá nacionpa hinaspa Israel nacionpa reyninkunapa vidanmanta willakuq libropim. Tayta Diosmanta Amasiaspa rakikusqan punchawmantam Jerusalén llaqtapi yachaqkuna paypa contranpi huqarikururqaku. Chaymi Amasiasqa Laquis llaqtaman lluptikurqa, aswanqa Laquis llaqtakama qatispankum chaypi wañurachimurqaku. Paypa ayanta caballokunapi apamuspankum abuelonkunapa pampakusqan Judá law llaqtapi pamparurqaku. 26 kaq capítulo. Rey Uziaspa gobiernasqanmanta. Judá nacionpi kaq llapallan runakunam Uziasta rey kananpaq churarqaku taytan Amasiaspa rantinpi. Payqa kachkarqa 16 watayuqllaraqmi. Abuelonkuna hina rey Amasías wañukuptillanmi churin Uzías Elat llaqtata kutirachikurqa Judá nacionpaq, hinaspa musuqmanta hatarichirqa. Uziasqa 16 watanpim gobiernayta qallaykurqa. Jerusalén llaqtapim gobiernarqa 52 wata. Mamanmi karqa Jerusalén llaqtayuq Jecolías sutiyuq warmi. Taytan Amasiaspa tukuy ima rurasqanta hinam Tayta Diospa qayllanpi allin kaqkunata rurarqa. Zacarías kawsanankamaqa Uziasqa Diosta mañakurqa. Dios respetayta Zacarías entendichiptinmi mañakusqan tiempokunapi Tayta Dios bendecerqa. Filistea runakunawan rey Uzías peleaspanmi tuñirachirqa Gat llaqtapa murallankunata, Jabnia llaqtapa murallankunata, hinaspa Asdod llaqtapa murallankunata. Chay Asdod llaqta lawpipas chaynataq Filistea runakunapa yachanan huklaw sitiokunapipas rurachirqam llaqtakunata. Diosmi yanaparqa Filistea runakunapa contranpi peleaptin. Yanaparqataqmi Gur Baalpi yachaq Arabia runakunapa contranpi peleaptinpas, chaynataq Meón casta runakunapa contranpi peleaptinpas. Amón casta runakunam rey Uziasman pagaqku impuestota, hinaptinmi alli-allin reqsisqa kasqan chayarurqa Egipto nacionpa linderonkamaraq. Payqa llumpayllaña atiyniyuqmi rikurirurqa. Rey Uziasqa torrekunatapas rurachirqataqmi Jerusalén llaqtapi. Chaykunataqa rurachirqa esquina punku sutiyuq punkupa altunpim, chaynataq qichwaman qawaq sutiyuq punkupa waqtanpim. Esquinapa altunpipas rurachispanmi sumaqta takyachirqa. Payqa chunniqpipas rurachirqam torrekunata hinaspam pozokunatapas achkata uchkuchirqa. Chaynataqa rurarqa waqtakunapipas chaynataq pampakunapipas achkallaña animalninkuna kasqanraykum. Kapurqataqmi chakrapi llamkaq runankunapas, waqtakunapi kaq uvas huertakunapi llamkaq runankunapas, chaynataq wakin huertankunapi llamkaq runakunapas. Chaykunapiqa kapurqa chakrapi wiñaqkunata kuyasqanraykum. Rey Uziaspaqa kapurqataqmi guerrapi peleaq soldadonkunapas. Paykunam guerraman lluqsiqku, reypa secretarion Jehielpa rakisqanman hina, chaynataq reypa serviqnin Masaiaspa rakisqanman hina. Chay tropakunapa kamachiqninñataqmi karqa reypa churasqan Hananías. Familiankunapa llapallan jefenkunam karqa 2600 valeroso soldadokuna. Paykunapa makinpim karqa guerraman riq 307,500 alli-allin yachachisqa soldadokuna. Paykunaqa atiyniyuq tropakuna kaspankum enemigonkupa contranpi reyta yanapaqku. Uziasmi llapallan soldadonkunapaq alistarqa taksa harkachikuna armakunata, lanzakunata, cascokunata, qasquntin wasa harkaqkunata, flechana arcokunata hinaspa warakakunata. Jerusalén llaqtapim yachayniyuq runakunawan rurachirqa maquinakunata. Chaykunataqa rurachirqa torrekunapa hinaspa murallakunapa esquinanpi kananpaqmi, chaynapi chaymanta flechakunawan flechanankupaq, hinaspa hatun rumikunawan chamqanankupaq. Chay rurasqankutaqa yacharurqakum karu llaqtakunapi yachaqkunapas. Admirakuypaqta Dios yanapasqanraykum Uziasqa llumpay atiyniyuq rikurirurqa. Aswanqa llumpay atiyniyuq karuspanmi hatun tukuqllaña rikurirurqa wichirunankama. Yupaychasqan Tayta Diosta traicionaspanmi paypa templonman yaykuspa inciensota kañarqa incienso kañana altarpi. Paypa qepantam yaykururqa sacerdote Azarías 80 valeroso sacerdotekunawan. Paykunam rey Uziaspa contranpi sayaykuspanku nirqaku: Rey Uzías, Tayta Diospaq kañana inciensotaqa manam qamchu kañanayki. Chaytaqa rurananku Aaronpa miraynin sacerdotekunallam. Ñoqallaykum chaykuna ruranaykupaqqa sapaqchasqa kaniku. Lluqsiy kay santuariomanta. Kay rurasqaykiwanqa yupaychasqayki Tayta Diostam traicionarunki. Chaymi payqa humillarachisunki, nispa. Rey Uziasmi hapichkarqa incienso quntichinata. Chayta quntichinanpaq hapichkaspanmi piñakururqa sacerdotekunawan. Hinaptinmi reypa urkunpi lepra unquy rikurirurqa. Chayqa pasarurqa Tayta Diospa templonpi sacerdotekuna qawachkaptinmi otaq incienso kañana altarpa waqtanpi kachkaptinmi. Sacerdotekunapa jefen Azariaswan llapallan sacerdotekuna qawaykuptinkum reypa urkunpi lepra kachkasqa. Chaymi apurawllamanña lluqsichimurqaku templo ukumanta. Paypas apurawllamanñam lluqsimurqa Tayta Dios leprawan castigarusqanrayku. Chaynapim rey Uziasqa wañukunankama lepra unquywan karqa. Hinaspam yacharqa sapaq wasipiña. Tayta Diospa templonmanta rakisqa kaptinmi nacionpiqa churin Jotamña gobiernarqa runakunapa quejankunata arreglaspan. Qallariyninmanta tukuyninkama rurasqankunataqa Diosmanta willakuq Isaiasmi qellqarqa. Isaiasqa karqa Amospa churinmi. Abuelonkuna hina rey Ozías wañukuptinmi pamparurqaku abuelonkunapa sepulturanpa hichpanpi. Chay sepulturaqa tarikurqa reykunapa pampakunan sitiopim. Chaypiqa pamparurqaku leprawan unquqmi nispankum. Paypa rantinpim churin Jotamña gobiernarqa. 27 kaq capítulo. Rey Jotampa gobiernasqanmanta. Rey Jotamqa 25 watanpim gobiernayta qallaykurqa. Payqa Jerusalén llaqtapim gobiernarqa 16 wata. Paypa mamanqa karqa Sadocpa churin Jerusa sutiyuq warmim. Jotammi Tayta Diospa qayllanpi tukuy imakunatapas allinta rurarqa taytan Uziaspa tukuy rurasqanman hina. Ichaqa taytan hinaqa manam yaykurqachu Tayta Diospa templonmanqa. Runakunam ichaqa huchallikuyllapi karqaku. Hina rey Jotammi hatarirachirqa Tayta Diospa templonpa altonpi kaq punkukunatapas. Ofel muqupi kaq murallapa hawanpipas achkallatañam rurachirqa. Judá law urqukunapipas rurachirqataqmi llaqtakunata. Montekunapipas rurachirqataqmi mana yaykuy atina wasikunatawan torrekunata. Guerrapipas pelearqam Amon runakunapa reyninwan. Chaymi vencerachikuspan chay watapi qurqa 3300 kilo qullqita, hinaspa 2200 tonelada trigotawan 2200 tonelada cebadata. Hina chaynallatam qurqaku 2 wata qatiqninpipas. Chaynatamá rey Jotamqa kallpanchakururqa yupaychasqan Tayta Diospa qayllanpi allinta kawsasqanrayku. Jotampa wakin rurasqankunaqa, guerrapi peleasqankunaqa, chaynataq imaynam kawsasqanqa, qellqasqa kachkan Judá nacionniyuq reykunapa, chaynataq Israel nacionniyuq reykunapa vidanmanta willakuq libropim. Rey Jotamqa 25 watanpim gobiernayta qallaykurqa. Payqa Jerusalén llaqtapim gobiernarqa 16 wata. Abuelonkuna hina Jotam wañukuptinmi pamparurqaku Davidpa llaqtan sutiyuq barriopi. Paypa rantinpim churin Acazña gobiernarqa. 28 kaq capítulo. Judá nacionpi rey Acazpa gobiernasqanmanta. Rey Acazqa 20 watanpim gobiernayta qallaykurqa. Payqa 16 watam Jerusalén llaqtapi gobiernarqa. Ichaqa manam abuelon David hinachu Tayta Diospa qayllanpi allinta rurarqa. Aswanqa Israel nacion reykunapa kawsasqanta hinam kawsarqa. Fundispam rurachirqa Baal sutiyuq taytachakunatapas. Ben-Hinom sutiyuq wayqupi inciensutapas kañaspanmi churinkunatapas kañachirqataq. Chaynataqa rurarqa Israelpa mirayninkunapa qayllanmanta Tayta Diospa qarqusqan runakunapa millakuypaq rurasqankuta hinam. Alto muqu capillakunapipas, hinaspa rapisapa sachakunapa ukunpipas animalkunata wañuchispanmi kañarqa. Kañarqataqmi inciensukunatapas. Chayraykum yupaychasqan Tayta Dios quykurqa Aram nacionpa reyninman. Aram nacionniyuq runakuna venceruspankum achka-achkata presucharurqaku hinaspam Damasco llaqtaman pusarqaku. Tayta Diosqa quykurqataqmi Israel nacionpa reyninmanpas, hinaptinmi paypas pasaypaqta vencerurqa. Remaliaspa churin rey Pekapa tropankunamá Judá nacionpi huk punchawlla wañurachirqaku 120,000 valeroso soldadokunata. Chaynaqa pasakurqa abuelonkupa yupaychasqan Tayta Diosta qipanchakurusqankuraykum. Efraín casta Zicri sutiyuq valeroso runapas wañurachirqam reypa churin Masiasta, palaciopi mayordomo Azricam sutiyuq runata. Wañurachirqataqmi reypa rantinpi ruraq Elcana sutiyuq runatapas. Israel nacionniyuq tropakunaqa Judá nacionniyuq ayllukunatapas presotam pusarqaku. Chay pusasqankum karqa 200,000 runakuna. Presomá rirqaku warmikunapas, qhari warmakunapas, chaynataq warmi warmakunapas. Saqueasqankutapas achka-achkatam aparqaku Samaria llaqtaman. Samaria llaqtapim karqa Tayta Diosmanta willakuq Obed sutiyuq runa. Paymi chaskinanpaq lluqsiykurqa Samaria llaqtaman soldadokuna yaykumuchkaptinku. Hinaspam nirqa: Abuelonchikkunapa yupaychasqan Tayta Diosmi Judá nacionpa contranpi piñakuspan paykunata makikichikman churaykun. Ichaqa paykunataqa piñakuyllawanñam wañurachinkichik. Chayna rurasqaykichiktaqa Tayta Diospas yacharunmi. Kunanpas tanteanakurunkichikmi Judá nacionniyuq runakunawan Jerusalén llaqtayuq runakuna qharipas warmipas sirvientekunaña kanankupaq. Aswanqa manachu qamkunapas huchallikurunkichik yupaychasqanchik Tayta Diospa contranpi? Kunan uyariykuwaspaykichikyá kutichiychik preso pusamusqa aylluykichikkunata. Tayta Diosmi qamkunapa contraykichikpi piñasqallaña kachkan, nispa. Hinaptinmi Efrainpa mirayninkunamanta wakin jefekuna hatarirqaku chay guerramanta kutimuqkunapa contranpi. Paykunam karqa Johananpa churin Azarías, Mesilemotpa churin Berequías, Salumpa churin Ezequías, hinaspa Adlaypa churin Amasa. Paykunam nirqaku: Chay presokunataqa amayá yaykuchimuychikchu kaymanqa. Tayta Diospa contranpi huchallikusqaykichikmi ñuqaykupa hawaykupi karunman. Hatu-hatun culpayuq hinaspa huchasapa kachkaptiykupas aswan yapaytaraqmi munachkankichik. Diospa piñakuyninqa nina hinam kachkan Israel nacionpa contranpi, nispa. Jefekunapa hinaspa huñunasqa runakunapa qayllanpim chay soldadokuna kachaykurqaku chay presokunata. Paykunapa qayllanpitaqmi churaykurqaku qechumusqanku kaqkunatapas. Chay presokunapa favorninpi rimaqkunam paykunata chaskiykuspa pachachirqaku soldadokunapa qechumusqan pachakunawan. Mana pachayuq kaqkunata pachaykachispankum hinaspa usutaykachispankum mikuykachirqaku hinaspa tomaykachirqaku. Hampiykurqakutaqmi unquqkunatapas. Llapallankuta kutichispa mana kallpayuq kaqkunatapas asnopi sillaykachispa aparqaku Jerico llaqtakama otaq Palmerallaña llaqtakama. Chaypi ayllunkuman saqiykuspam Samaria llaqtaman kutikamurqaku. Chay tiempopim yanapachikunanpaq rey Acaz kacharqa Asiria nacionpa reyninman. Paymanqa kacharqa Edom nacionniyuq runakuna hamuruspa Judá nacionpi kaqkunata vencerusqanraykum, chaynataq presokunatapas pusarusqanraykum. Filistea runakunapas yaykuruspam dueñochakururqaku waqtakunapi llaqtakunatawan Neguev lawpi llaqtakunatapas. Chay llaqtakunam karqa Bet-semes llaqta, Ajalón llaqta, hinaspa Gederot llaqta. Dueñochakururqakutaqmi Soco llaqtatapas, Timna llaqtatapas, chaynataq Gimzo llaqtatapas llaqtachantintakama. Chay llaqtakunapiqa Filistea runakunañam yachakurqaku. Tayta Diosmi humillachirqa Judá nacionta, Israel castapi rey Acazpa huchanmanta. Nacionpi runakuna munasqankuta ruraptinmi mana harkakurqachu. Chaynapim Tayta Diosta traicionarurqa. Asiria nacionpa reynin Tiglat-pileser hamuruspanmi mana yanapaspan rey Acazta ñakarichirqa. Rey Acazmi Tayta Diospa templonmanta, reypa palacionmanta, hinaspa jefekunapa wasinmanta hurqumurqa valorniyuq kaqkunata. Asiria nacionpa reyninman chaykunata quptinpas manam imapaqpas servirqachu. Rey Acazqa chay ñakariy tiempokunapi kachkaspanpas aswanraqmi traicionarqa Tayta Diosta. Guerrapi venceqnin Damasco llaqtapi taytachakunapaq animalkunata wañuchispanmi nirqa: Aram nacion reykunapa taytachankunaqa yanapanmi paykunata. Chaynaqa ñoqapas paykunapaqmi animalkunata wañuchipusaq yanapawananpaq, nispa. Ichaqa chaykuna rurasqanraykum wichiykurqa. Wichiykurqataqmi Israel casta llapallan runakunapas. Rey Acaz Diospa templonmanta serviciokunata hurquruspanmi pakiparurqa. Wichqarurqataqmi Tayta Diospa templontapas. Hinaspam Jerusalén llaqtapa llapallan esquinankunapi rurachirqa altarkunata. Judá nacionpi kaq llapallan llaqtakunapa urqunkunapipas rurachirqataqmi capillakunata. Chaykunataqa rurachirqa taytachakunapaq inciensota kañananpaqmi. Chay rurasqanwanmi piñachirqa abuelonkunapa yupaychasqan Tayta Diosta. Qallariyninmanta tukuyninkama rey Acazpa wakin rurasqankunaqa chaynataq imaynam kawsasqanqa qellqasqa kachkan Israel nacion hinaspa Judá nacion reykunapa vidanmanta willakuq libropi. Rey Acaz abuelonkuna hina wañukuptinmi pamparurqaku Jerusalén llaqtapi. Ichaqa pamparqakuqa manam Israel casta reykunapa pampakunan sepulturapichu. Paypa rantinpim churin Ezequiasña gobiernarqa. 29 kaq capítulo. Rey Ezequiaspa gobiernasqanmanta. Rey Ezequiasqa 25 watanpim gobiernayta qallaykurqa. Jerusalén llaqtapim gobiernarqa 29 wata. Paypa mamanqa karqa Zacariaspa churin Abi sutiyuq warmi. Tayta Diospa qayllanpim allinta rurarqa ñawpa abuelon Davidpa tukuy rurasqankunata hinaraq. Gobiernasqan punta kaq watapa punta kaq killanpim Tayta Diospa templonta kicharqa, hinaspam allichachirqa. Chaymantam pusachimurqa sacerdotekunatawan Leviy casta runakunata. Intipa qispimunan law plazapi huñuchispanmi nirqa: Uyariwaychik Leviy casta runakuna. Diospaq kunan sapaqchakuspayá, abuelonchikkunapa yupaychasqan Tayta Diospa templonta chuyanchaychik. Hinaspayá santuarionmantapas hurquychik millakuypaq kaqkunata. Abuelonchikkunam yupaychasqanchik Tayta Diosta traicionaruspanku, paypa qayllanpi mana allinkunata rurarqaku. Tayta Diosta qipanchakuruspankum santuariontapas mana qawayta munarqakuchu. Chaynapimá paykunaqa payta qipanchakururqaku. Wichqarurqakum corredorpa punkunkunatapas, wañurachirqakum mecherokunatapas, manataqmi kañarqakuchu inciensotapas, chaynataq lliw kañana ofrendakunatapas. Israelpa Diosninmanqa manañam ofrecerqakuchu santuariopiqa. Chayraykum Tayta Diospa piñakuynin hamurqa Judá nacionpa hinaspa Jerusalén llaqtapa hawanman. Chaymi paykunataqa qamkunapa qawasqaykichikpi hinapas quykurqa manchakuypaq purmachisqa hinaspa despreciasqa kanankupaq. Chayraykum tayta mamanchikpas espadawan wañuchisqa karqaku. Preso pusasqataqmi karqaku qari churinchikkunapas, warmi churinchikkunapas, chaynataq warminchikkunapas. Kunanmi ñuqa contratota rurasaq Israelpa yupaychasqan Tayta Dioswan. Chaynapi ñuqanchikpa hawanchikmanta piñakuynin suchurichinanpaq. Chaynaqa churillaykuna, amayá mana umayuqqa kaychikchu. Tayta Diosmi akllasurqankichik qayllanpi kaspa servinaykichikpaq, hinaspa serviqninkuna kaspa inciensota kañapunaykichikpaq, nispa. Chaypunilla llamkaq Leviy casta qarikunam kaykuna. Coatpa mirayninmantam karqa Amasaipa churin Mahatwan Azariaspa churin Joel. Meraripa mirayninmantañataqmi karqa Abdipa churin Ciswan Jehalielpa churin Azarías. Gersonpa mirayninmantañataqmi karqa Simapa churin Joawan Joapa churin Eden. Elizafanpa mirayninmantañataqmi karqa Simripiwan Jeiel. Asafpa mirayninmantañataqmi karqa Zacariaspiwan Matanías. Hemanpa mirayninmantañataqmi karqa Jehielpiwan Simei. Jedutunpa mirayninmantañataqmi karqa Simaiaspiwan Uziel. Paykunam ayllunkunata huñuruspa chuyanchakurqaku. Hinaspam Tayta Diospa templonman yaykurqaku chuyanchanankupaq. Chaynataqa rurarqaku reypa kamachisqanman hinam, chaynataq Tayta Diospa palabranman hinam. Sacerdotekunam yaykurqaku Tayta Diospa templonta chuyanchanankupaq. Chaymantam hurquramurqaku tukuy ima millakuypaq kaqkunata. Chaykunataqa hurqumurqaku Tayta Diospa templonpa pationmanmi, hinaptinmi Leviypa castankuna aparurqaku Cedron wayquman. Punta kaq killapa qallariynin punchawpim chuyanchayta qallarirqaku, hinaspam chay killapa pusaq punchawninmanqa yaykururqakuña Tayta Diospa corredorninman. Tayta Diospa kikin templontaqa chuyancharqaku pusaq punchawpim. Chaynaqa chay chuyanchaytamá tukurqaku punta kaq killapa 16 punchawninpi. Rey Ezequiasman hamuspankum nirqaku, Tayta Diospa templontaqa ñam chuyancharamunikuña. Chuyancharamunikutaqmi animalkunata wañuchispa kañana altartapas lliw serviciontinta. Chaynataq Diospa tantan churana mesatapas lliw serviciontinta. Rey Acazpa qipanchakurusqan serviciokunatapas allichaspam Diosllapaqña sapaqcharamuniku. Chay serviciokunataqa rey Acaz gobiernaspanmi Tayta Diosta traicionaruspa qipanchakururqa. Kunanqa chay serviciokunaqa kachkan Tayta Diospa altarninpa ñawpaqninpiñam, nispa. Rey Ezequías tutapayta hatariruspanmi huñururqa chay llaqtapi jefekunata. Hinaspam rirqa Tayta Diospa templonman. Chay jefekunam pusamurqa 7 malta torokunata, 7 carnerokunata, 7 malta carnerokunata, hinaspa 7 chivatokunata. Chaykunataqa pusamurqaku reypa gobiernonpi kaqkunapa huchan pampachasqa kananpaqmi. Chaynataq santuariopas chuyanchasqa kananpaqmi, hinaspa Judá nacionniyuq runakunapas huchanmanta pampachasqa kanankupaqmi. Reymi kamachirqa Aaronpa miraynin sacerdotekunata, animalkunata wañuchispa Tayta Diospa altarninpi lliwta kañanankupaq. Sacerdotekuna torokunata wañuchispankum chaskirqaku yawarninta, hinaspam chaywan altarman challarqaku. Malta carnerokunatapas wañuchispankum chaypa yawarninwan altarman challarqaku. Chivatokunatam reypa qayllanmanwan huñunasqa runakunapa qayllanman asuykachirqaku, chaynapi huchanku pampachasqa kananpaq. Hinaptinmi makinkuta churaykurqaku chay chivatokunapa hawanman. Chaykunata sacerdotekuna wañurachispankum yawarninta altarman challarqaku ofrendapi hina. Chaynataqa rurarqaku Israel casta llapallan runakunapa huchan pampachasqa kananpaqmi. Reymi kamachikurqa Israel llapallan casta runakunapaq lliw kañana animalkunata kañanankupaq. Ofrecechirqataqmi paykunapa huchan pampachasqa kananpaqpas. Rey Ezequiasqa churarqataqmi Leví casta runakunatapas. Paykunataqa churarqa Tayta Diospa templonpim platillontinta, hatun arpantinta, hinaspa taksa arpantinta. Chaynataqa rurarqa Davidpa hinaspa Diosmanta willakuq Gadpa chaynataq Diosmanta willakuq Natanpa kamachisqanman hinam. Tayta Diosmi chaynakunata willachirqa paymanta willakuqkunawan. Leví casta runakunam sayachkarqaku Davidpa qusqan tocanantinkama. Sacerdotekunañataqmi sayachkarqaku cornetillantinkama. Hinaptinmi rey Ezequías kamachirqa lliw kañana ofrendakunata altarpi kañanankupaq. Lliw kañana ofrendakunata kañayta qallariptinkum, Tayta Diospaq takiyta qallarirqaku cornetillakunawan hinaspa Israel nacionpa reynin Davidpa qusqan tocanankunawan. Chaynatam llapa huñunasqa runakuna adorarqaku. Takiqkuna takiptinmi cornetilla tocaqkunapas cornetillankuta tocarqaku. Tukuy chaytaqa rurarqaku lliw kañana ofrenda kañasqanku tukunankama. Tukuy chaykunata ofreceyta tukuruptinkum, reywan llapallan compañaqninkuna qunqurakuykuspanku adorarqaku. Rey Ezequiaswan jefekunam Leví casta runakunata kamachirqaku Davidpa takisqankunawan chaynataq Diosmanta willakuq Asafpa takisqankunawan Tayta Diosta alabanankupaq. Chaymi hatun kusikuywan alabaspanku adoranankupaq kumuykurqaku. Rey Ezequiasmi runakunata nirqa: Kunanqa Diospaq sapaqchasqañam kachkankichik. Chaynaqa Tayta Diosmanyá asuykamuychik. Tayta Diospa templonpiyá ofreceychik animalkunatawan graciasta qunaykichik ofrendakunata, nispa. Hinaptinmi lliw huñunasqa runakuna ofrecerqaku animalkunatawan graciasta qunanku ofrendakunata. Allin sunquyuq llapallan runakunapas apamurqakum lliw kañana animalkunata. Lliw huñunakuqkunapa apamusqan kañananpaq kaqkunam karqa 70 torokuna, 100 carnerokuna, hinaspa 200 malta carnerokuna. Tukuy chaykunaqa karqa Tayta Diospaq lliwta kañanankupaqmi. Chaynaqa Diospaq sapaqchasqanku llapallan ofrendam karqa 600 torokuna, hinaspa 3000 ovejakunawan cabrakuna. Ichaqa sacerdotekuna aslla kasqankuraykum mana kamakurqakuchu kañana animalkunapaq qaran chustunankupaq. Chayraykum tukuy sinankupaq ayllunku Leviy casta runakunaña yanaparqaku. Paykunaqa yanaparqa wakin sacerdotekuna chuyanchakunankukamam. Leviy casta runakunaqa sacerdotekunamantapas aswantaraqmi chuyanchakuyta munarqaku. Achkallañamá karqa lliw kañana ofrendakunapas, chaynataq Dioswan allinlla kasqankumanta ofrenda animalkunapa wirankunapas. Achkallañataqmi karqa lliw kañana ofrendaman tallinanku vinopas. Chaynatamá musuqmanta qallarirqaku Tayta Diospa templonpi serviciokuna rurayta. Hinaptinmi rey Ezequías kusikurqa lliw runakunapiwan. Paykunaqa kusikurqa runakunata apurawllamanña Dios chaykuna rurachisqanraykum. 30 kaq capítulo. Pascua fiestata rey Ezequías rurasqanmanta. Rey Ezequiasmi willachimurqa Israel nacionniyuq llapallan runakunaman, chaynataq Judá nacionniyuq runakunamanpas. Cartakunatapas apachirqataqmi Efraín ayllu runakunamanwan Manases ayllu runakunaman. Paykunamanqa apachirqa Jerusalén llaqtapi Tayta Diospa templonman hamunankupaqmi, hinaspa chaypi Israelpa yupaychasqan Tayta Diospaq Pascua fiestata ruranankupaqmi. Reymi autoridadkunapiwan hinaspa llapallan runakunapiwan tantearurqa Jerusalén llaqtapi 2 kaq killapi Pascua fiestata ruranankupaq. Achkaq sacerdotekuna Diosllapaqña mana sapaqchakusqankuraykum mana atarqakuchu tiempollanpi Pascua fiesta rurayta. Manataqmi runakunapas huñunakuqkuchu Jerusalén llaqtapiqa. Chay tiempopi ruray piensarusqankum allin rikchakapurqa reypaq, chaynataq llapallan huñunasqa runakunapaqpas. Chaymi Beerseba llaqtamanta qallarispa Dan llaqtakama willachirqaku Israel casta llapallan runakunaman. Willachirqakuqa Israelpa yupaychasqan Tayta Diospaq Pascua fiestata ruraq Jerusalén llaqtaman hamunankupaqmi. Ñawpaqtaqa qillqasqaman hinaqa manam rurarqakuchu achka runakunawanqa. Reypa hinaspa autoridadkunapa cartan apaqkunam lluqsirqaku enteron Israel nacionmanwan Judá nacionman. Paykunaqa lluqsirqaku reypa kamachikusqanman hina kaynata niqmi: Israelpa mirayninkuna, qamkunaqa kutirikuychikyá Abrahampa, Isaacpa, hinaspa Israelpa yupaychasqan Tayta Diosman. Hinaptinqa Asiria nacionpa reyninkunamanta lluptiqkunamanmi paypas kutimusunkichik. Qamkunaqa amayá kaychik abueloykichikkuna hinachu, nitaq aylluykichikkuna hinachu. Paykunam traicionarurqaku abuelonchikkunapa yupaychasqan Tayta Diosta. Hinaptinmi qawasqaykichikpi hinapas pay quykurqa purmachisqa kanankupaq. Amayá abuelonchikkuna hinaqa sunquykichikta rumiyaykachiychikchu. Tayta Diospa kamachikuyninkunatayá kasukuychik, Hinaspayá hamuychiktaq paypa wiñaypaq sapaqchasqan santuarionmanpas. Yupaychasqanchik Tayta Diosta serviptikichikqa, paypa piñakuyninmi qamkunamanta asurinqa. Sichu Tayta Diosman kutirikuptikichikqa, aylluykichikkunata hinaspa churikichikkunata preso pusaq enemigokunam llakipayarispa kay allpaman kutichimunqaku. Yupaychasqanchik Tayta Diosqa llakipayakuqmi, hinaspa kuyapayakuqmi. Payman kutirikuptikichikqa, payqa manam saqisunkichikchu. Carta apaqkunam llaqtan-llaqtan rirqaku Efraín lawman, Manases lawman, hinaspa Zabulón lawkama. Runakunam ichaqa asikuspanku burlakurqaku paykunamanta. Chaywanpas Aser ayllumanta, Manases ayllumanta, hinaspa Zabulón ayllumanta wakin runakunaqa humillakuykuspam hamurqaku Jerusalén llaqtaman. Judá nacionpi kaqkunatapas Dios sunquchaykuptinmi huk sunqulla karqaku reypa hinaspa autoridadkunapa kamachikuyninta cumplinankupaq. Chaynataqa rurarqaku Tayta Diospa nisqanman hinam. Jerusalén llaqtapim huñunakururqaku achka-achka runakuna. Chaypiqa huñunakururqaku mana qunchuyuq tanta fiestata ruranankupaqmi. Chay fiestataqa rurarqaku iskay kaq killapim. Chay fiesta qallarinankupaqmi tuñirachirqaku Jerusalén llaqtapi taytacha mamachakunapaq rurasqanku altarkunatawan incienso kañana altarkunata. Chaykunatam wischumurqaku Cedrón wayquman. Chaymantam wañuchirqaku Pascuapaq wañuchina animalta. Chaytaqa wañuchirqaku iskay kaq killapa 14 punchawninpim. Sacerdotekunapiwan Leví casta runakunam humillakuspanku Diospaq sapaqchakurqaku. Hinaspam Tayta Diospa templonman apamurqaku lliw kañana ofrendakunata. Costumbriman hinam sapakama imam ruranankuta rurarqaku Diospa runan Moisespa yachachikuyninman hina, hinaptinmi sacerdotekunañataq yawarta chararqaku Leví castakunamanta chaskispanku. Chay huñunakuypiqa achkallañam karqaku Diospaq mana sapaqchakuq runakuna. Chayraykum Leví casta runakunaña Pascua animalkunata paykunapaq wañuchipurqaku. Mana chaypaq hina kaq llapallan runakunapaqmá wañuchipurqaku. Achka-achka runakunam Efraín ayllumanta, Manases ayllumanta, Isacar ayllumanta, hinaspa Zabulón ayllumanta mana chuyanchasqachu karqaku. Chayna kachkaspankupas mikurqakum Pascua animalpa aychanta. Chaynataqa rurarqaku manam qellqaman hinachu. Aswanqa rey Ezequiasmi paykunapaq mañapurqa kaynata: Dios Taytalláy, qamqa allinmi kanki. Qamqa pampachaykuyá tukuy sunqunwan llapallan maskasuqniki runakunata. Abueloykupa yupaychasqan Tayta Dios, santuarioman yaykunankupaq mana chuyanchasqa kachkaptinkupas, paykunataqa pampachaykuyá, nispa. Chaymi Tayta Dios uyarirqa Ezequiaspa mañakusqanta, hinaspam mana castigarqachu runakunata. Chaynatam Jerusalén llaqtapi kaq Israelpa mirayninkuna mana qunchuyuq tanta fiestata 7 punchawpuni rurarqaku, hatu-hatun kusikuywan Tayta Diosta alabastin. Sapa punchawmi Leví casta runakunapiwan sacerdotekuna paytaqa alabarqaku, tukana kaqkunatapas nisyullataña tukaspanku. Chaymantam rey Ezequías kallpancharqa Tayta Dios serviq allin yachayniyuq Leví casta runakunata. Paykunaqa 7 punchawmi mikurqaku fiestapi wañuchisqanku animal tupaqninkuta. Wañuchirqakutaqmi Dioswan allinlla kasqankumanta ofrendakunatapas. Chaytaqa rurarqaku abuelonkupa yupaychasqan Tayta Diosman graciasta quspankum. Llapallan huñunasqa runakunam tantearurqaku 7 punchawtawanraq fiestata ruranankupaq. Chaytam kusikuyllawanña rurarqaku. Judá nacionpa reynin Ezequiasmi huñunasqa runakunaman quykurqa 1000 torokunatawan 7000 ovejakunata. Autoridadkunapas qurqataqmi 1000 torokunatawan 10000 ovejakunata. Achkaq sacerdotekunam Diospaq sapaqchakurqaku. Judá nacionniyuq huñunasqa llapallan runakunam kusikurqaku. Kusikurqataqmi sacerdotekunapas, Leví casta runakunapas, Israel nacionmanta hamuq llapallan huñunasqa runakunapas, chaynataq paykunawan hamuq llapallan forasterokunapas, chaynataq Judá nacionpi forasterokunapas. Hatu-hatun kusikuymá karqa Jerusalén llaqtapi. Chay llaqtapiqa Israel nacion rey Davidpa churin Salomonpa tiemponkunamantaraqmi manaña karqachu chayna kusikuyqa. Chaymantam Leví casta sacerdotekuna sayarispanku runakunapaq mañakurqaku Diospa bendicionninta. Hinaptinmi Tayta Dios uyarirqa. Sacerdotepa mañakusqanqa Tayta Diospa chuyay-chuyay yachanan hanaq pachakamam chayarurqa.